Migni saluta, Migni Ciao Saluta al gruppo Ciao galline Siete tutte delle zoccole Ciao No, panziti il brazzo Mamma mia a schier Mamma mia mi tocca traslocare Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Signora, buonasera, guardate che sto facendo, guardate, tripolino da mezz'ora, signora Un bacio a tutti Un bacio a tutto il popolo di Facebook Ciao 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 Non ce la facciamo più il popolo Sto schiattando, sto morendo Stiamo schiattando però Stiamo facendo una fine, mamma mia ragazzi Mamma mia Ma siamo da quattro ore qua sotto a Marano ragazzi Ciao Sono tutti sprenati, ragazzi Buon topolino a tutti Ciao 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 Ciao